ua lofa ta lofa Samoa. Ta ia ile nei ta au fo le manuia. Ono le anga le lei ma le alofa tausi mai o lo tātou watua mo i tātou. O le mea lea o maia, se o tātou tāpua i atu i le atua. Le ali ie, e whaafafonga ina e oelo u leo i le tae au. O le tae au, o te sauni atu aila o te talo i ate oe. Tātou talo mo le anganga pa ia. Le atua siri e selo mātou ta mapa ia. Wa mātou ia ile nei tae au fo i loa lofa ma lo wanga le lei. Wa mātou o mai ai o luma ile nei tae au e ala ila mātou tāpua inga nei. Mātou te momoli atu le anganga o le whaafitai tele lava i la ua fio. Ai panga lava. Lo mātou vai ma lo mātou whaatau waa. Wa mātou wole matitalo. A fio maia lo wanganga pa ia. Nā te tāpena mawhisoasoani ina lo mātou vai. Ina ia o mātou whai aile nei tāpua inga. Ile anganga o le wha maoni lava i laua fio. Mai uai mea uma ile vi inga o lo suafa Yesu ke riso lo mātou alifa aola. Ua mātou wole matitalo atuai. Amene. O le whaitau ina o le tuspa ia. Tus whaitau mo i tātou ile ne yaso. Mai le whasinonga le tusi whaitau aso. Ale kalesia kerisiano so whatasi Samoa. Ua maua mai le whianga inga fou. Korinito mua mua ilo na mata upu e valu. E a mata le whaitau mai le fwai upu mua. Whaangata mai le fwai upu e se fulu ma le tolu. O te whaitau ina le fwai upu e lua ma le fwai upu e tolu. Wa o filifilia foi le fai mamatua o le tala unga ile nei tae au. Whaafonga maia, o afionga pa ia le atua. A fai foi e manatu se tasi wana iloa se mea. E le iloa lava e ia se mea e tasi. Pei ona tatau ona iloa. Ai a fai e iloa atu se tasi ile atua. A fai e alofa atu se tasi ile atua. Ua sila fia le nata ngata e ia. Whamanuia mai le atua. Ile whaitawina o ana fionga pa ia. Ia tu maupea ia te ia lo na lava vi inga. Nei maaso uma e o le whaavavau. O le upu fau mo i tātou le nei tae au. Mai le afionga pa ia le atua. E whaitawina e whaapea. O le saolotonga ma le tiute. O le saolotonga ma le tiute. O upu ia o loi le autu. Saolotonga, tiute. O upu e whetau siai. E manuia tiute. Ina ua iai le saolotonga o le tangata mai le atua. Le tangata ua ofo a toa lo na ola mo le atua. Ua tea ese matu ina naunga o le lalolangi. O a tiute, faiva matofi. Ua filifilia iai. E wha manuia le atua. E wha tonu le atua. E wha mamalu le atua. O tiute manuia na. Ina ua wha sa o loto oe le atua. Mai le angasala. A o le mea lea na lai ona tusi le apostolo Paulo. Le tusi ma ave i le kalesia i Korinito. O le vaaya Paulo i le kalesia. Ele o tutusa le ola whaapa i aina. Pei o na awa o ina i le kalesia. Ua ese loto ma wha moe. E lo lotu whaatasi ma mafuta whaatasi. A ele tutusa a mio ma winga. O le mana o Paulo. Ia ola tangata uma ia Yesu Keriso. Ma ia ta ofi le ai maulalo o le tangata malosi. Ma le tangata poto. I le tangata vai. O le whaatau suai o le isi tangata i le isi tangata.
Ma mea ai o manu e fasia mo tupua, o mea inosia e le atua. E o ile tangata poto ua whaafefete ina ele poto, wale ai se whaautauta, wale ai se alofa. Wa ai fo ile poto, I manu e fasia mo tupua. Fai mai Paulo, a o sena te maua le alofa, e whaamawhana ina o ia. Le alofa lea e mana o iai apostolo Paulo. Ia maua e tangata uma o le ekalesia. Ia lanu tasia uma ai le ekalesia. Ona maua lea o le loto e tas, tino e tas, alofa e tas. Awa e tasi lava Yesu malona tama. Awa foina I manatu se tasi, wa iloa se mea. O le tala Paulo, ele ai lava se tasi wana iloa se mea e tasi. Aina o le ua alofa atu I le atua, e sila fia foi e le atua le nā tangata. Samoa, ua tele atua o lo ta ape le lalolangi. Ua fai ma atua o isi tangata, lo la to wola fa apalapala ma le paiei. I mea e maua mai, e tausi ai lo la to wola. A ia e loa, o mea umafoi e fai e le nā poto, ua fai ma o atua, o lo o iai ma mea leanga. Ai po le ale tele o atua I le nei vai tau. Fai mai Paulo I le fai upo e ono. Ai pe tai. Wa ya te tātou le atua moni e to atas. O le tama ia. E fua mai a te ia mea uma. O lo na winga Samoa. O lo ta ola atoa. O lo ia ao le atua mea uma. O lo manuia. O tau sanga e te soifua ai. Ma le aso e te oti ai. E o I lau whanau. O lo ainga. O lo nuu. O lo ta malo Samoa. Wa uma ona polo kalame mama Manuel e atua mea uma. Mai le amatanga o le foafoanga. Ai ia mana tua Samoa. E le mawhai ona te a ese ai whaafita auli. E tutupu pea whaafita auli mawhai ngata. Ale ai ni whaafita auli. E le iloa lo ta manu malo. O lo ta ola whaatua tua. A o le tua lalo ale tala le lei le nei aso. Aua le vai maua lalo le poto. Aua le tuu la foa ia le vai. Aua nei alo ese I le alofa. Ia alu ma le wha alolongo lei a le tautai Samoa I le atua. Le taita inga o lo ta malo. Samoa, te pa itua ma le loto whaafitai. Ta moe iluma ma le puno wai mo le lumanai. E iai taimi e whaase se ina I le poto le vai. Fai mele foi upe se fulu. Awa ava aise tasi ia te oe. Ua iai le poto. O loo e ta oto e ai le fale o le tupua. E le wha malo sia ea le manatu ifo o le ua vai. Ina ia ai e ia I mea e fasia mo tupua. O le manatu o le tangata vai. O mea tonu ia ma le lei. Ua faia e le poto. E le mawhai la ona le mana o iai le loto o le tangata vai. E te tau foi ona ai. Ma avea maala e whaatupu ai le angasala. Tasi lea vai inga o le tangata. Ua moni ai le maua Paulo. E le ai lava se tasi ua poto. O le mea lea e tupu. O le vai o le isi. E vai atu ai ma le isi. E ti ngā ona iai Paulo I totonu o le whare pui. E le I mawhai ona vaoia ai. Le ti mai pea o le apostolo I le ekalesia. Ma le au kerisiano, wa latou talitonu I a Yesu Keriso. Pe tātou te whetai ia I lava ma whaafita auli. E le mawhai ona tau fia ai le whiau tau longolongo le tala le lei. Ina ia malu Samoa, I apa au o le tala le lei. E le ai lava se isi malu, tātou te suru whai ai. Wana o a au lava o le atua. Le malu alofa lea o le atua I le tangata ngasala.
Na ia toe tapena ai le isi whaamoe moeola, I tua atu o le oti. Le ola le nā, e le I mawhai e le pōngi sā o le tuunga mau o na vaoia. Pe tau fia ai le pule ola le atua. Le alofa wha maoni o le atua. A o le a ea sa tātou tali atu, I le wha maoni o le atua. E le ai lava se isi mea tātou te tau I atua I le alofa o le atua. Na o le sala mōma le wha maoni, tali tonu ma wha atua I lona maliu malona toe tū manu malo. Tātou te saoloto mai ai I o tātou tiute. A wae le ai lava se tasi ua I loa se mea e tasi. Manuia fe au mga luenga o le nei aso Samoa. Amen. Tātou wifo ma wha maulalo I luma o le atua e ale le talo. Le ali ie le atua lo mātou tamaa. Ua mātou ia I le nei tae au fōu I lo wanga le lei ma lo walofa tausi ia I mātou lau whanau. Whaafetai I lo wanga le lei. Sa e tausi ma leo le soifua o tangata ma lo mātou wola. A o iai whai ngā mālolonga o le pō o atua na I atu. Mālo pule whaafetai le atua. Wala whai manuia lo watu nuu o Samoa maona tangata. Ma ua mawhai ai o na mātou whaatau nuu la mātou tāpua inga I le nei tae au. Mātou whaafo I atuai lo vi inga lo mātou atua. Whaafetai le atua. Ua manuia, tama whanau asi o mātou atu nuu. Ta ape masala lau iso o se tafa o le nei lalolangi. Manuia fo I tangata nuu o si o mātou atu nuu. O mātou wau mawai I Samoa nei. Mātou vi ia ma whaafetai ai lau a fio. I mea sili ma mea māta ngō fie. Wa e saunia pea mo I mātou lau whanau. A o mātou iai pea I le nei o langa. Sili mea umalava lo mātou loto whaafetai. I lo walo pele o Yesu Keriso. Na o foina atoa mai lona soifua. Ia ola ma ngalo ai I mātou o tangata anga sala I olu. Tu mau pea I lo suafa le vi inga o le whaafetai le whaamanu ma le whaanetanga. Nei maaso umalava I o le whaavavau. Le atu wae lo mātou tama. Ua mātou whaatu ese I o luma I le nei tae au. A ua le lilo ai lau sila whanga pa ia o mātou tangata. O tangata to I lalo popo pea I mātou I whaososonga le anga le ti a polo. Mātou soli ai au tū la fono ma mātou le tausi I au polo a inga. Le atu wae, whaamangalo I mātou. Whaamangalo I totono a inga. Whaamangalo whanau I le vā ma mātua. Whaamangalo mātua I le vā ma whanau. Whaamangalo I totono o whainganu. Whaamangalo I pule ali I ma whai pule. Whaamangalo I le whautua tina. Whaamangalo I le tautua. E o a ia mātou whanau. Whaamangalo lo watu nu o Samoa. Iona taitai whaale mālo. Se ia o a iona tangata lau tele. Ai maise o le nei lalolangi o lo soifua ai o tangata ma mātou wolai. Le atu wai. E le ai lava se tasi le nei lalolangi ma I mātou uma. E tonu ma ato atoa I o luma. Ua mātou whaato ese ai o luma I le nei tae au. Ia e alofa mai. Whaamama ma whaamangalo I mātou malava taito atas. I le toto pa ia o lo walo pele o Yesu Keriso. Le atu wae le nei tae au. Ua mātou vala au atu I la ua fio alofa mai. La mātou fō launga I le nei tausanga. Tātou wō pea ma la ua fio. Mua au ma muli au pea la ua fio. Mātou te taunu manuia I le whai ungo le nei tausanga. I lo walofa ma lo wanga le lei. Wha manuia. Tama whanau asi o mātou watu nu o Samoa. O a inga manai whanau iso o se tafa o le nei lalolangi. O atu I ai lo manuia mo I lato uma.
Whaamanuia si o mātou atu nu o Samoa. Ma ia i ona taitai. Se ia o ai ona tangata lautele. Anga le lei le alo a upu fola fola o a fionga pa ia e ala atu lo mātou tangata whaatau wa. Ia whaamanaina i lo umana whaiva avenga. Mauani a nganga se tele mo lau a fio ma lo fina ngalo. Le atu wae, mafuta maia mo i mātou i le nei aso. I ule aso ina ua po, tu mau mai pea lo walofa mo i mātou. I o le mātou te talo lea, ma le mātou o lenga i o luma le atu wae. Whaatasi ai ma o mātou manao. Whaia pea lo fina ngalo aua ma le mātou whaatawa nau. I lo suafa lava Yesu ke riso lo mātou ali whaaula. Ua mātou wole matitalo atu ai. Amen.